e quindi manca così mannaggia l'altro qui e ci vediamo e le fritte li la vediamo ehi davanti la botta lì a briccare quello, se no te la metterò e tanto prima di te l'hai visto te l'ha regalata agli altri no? la scatola torna sempre nelle mie mani non vedo l'altro, dove sta? no guarda qua eh, guarda a me guarda a me ah e no, aspetta allora cazzo piaccami allora pirò, c'è che hai ragione io ma va ma piga no pirò, pirò, sei che ti fai solo male pirò, sei che sei da solo male ma non c'ho la scarpa e scivolo col piede che fai io non lo sapeva ci fai la ferma, ando la eh eh tanto brutta eh regala regala